Noc zielona była. Pod nieuskwarnym głębokość jej szumiała, jakby liście czarne, w których mleczny rdzeń wyrósł. I kroplami gwiazd odmierzał się powoli nieostrożny czas. Maria czekała cicho. I zdało się, płynął świat ogromny w oddechu nieba, jak otchłanie, co wiało wielkim oknem na stół, na posłanie białe i niedotknięte. Czekała. W milczeniu na piersi ręce kładła i wtedy się pienił krwi jej rozgrzany nabój i owoce mleczne pęczały jej pod dłonią i czuła, jak bije bolesna piąstka serca. I czuła, że żyje łodyżka w niej maleńka, listeczkami dwoma obejmująca miłość całą, jaką ona i on zamknęli w sobie. A gdy rękę niżej obsunęła, poczuła, jak ją szorstko liży płomienny język ciszy. Brzuch miała jak kroplę ogromną w rozłożystą misę biodr zamknięty. W takiej ciszy słyszała, jak na godzin stopnie pnie się w niej ten roślinny puch. Twardnieje w orzech. To było dziecko małe, które wkołysali ciepłym ciał swym pomrukiem, jak szelestem morza. W jej pełni i dojrzałość, która równa ziemi ogarnęła i rosła. Rączkami drobnymi. Zarysem ust różowym. Roślinką maleńką, którą czuła pod lekko wyciągniętą ręką i która dziś się spełni i wzejdzie człowiekiem nad przymrużoną lekko ziemi złej powieki, by stać się czym? Kwiatem? Powłoką? Czy łzą?